somak panitia dan keluarga. Jadi tu hita ruas ni huria hak Tuhamu amang par musik nami. Mula duduk dengan di topa de bata salutna majari duduk dengan jala sesuai dohot akar rencana di bata. Bekamu ma gondang mulai dohot pasatama satu gondang lihat-lihati. Jadi neng mga liak mahami, lihat parhorasan, canggih ma, pasu-pasu ni Tuhan disudiaka parhado ruas ni huria panitia, totong dilihat Tuhan akalas ni roatu hita, totong dilihat tu hita hai pason. Alani baik kamu mah amang parmusik nami kodang lihat-lihati.
parbue naong tagotin sa lilingon, taulo pumamarhite, na marlas ni roha ita amang dotinang di besta gotilo di bagas sa tikyon. Las roha nami, roha mo mangulupulopi panitia, do parhalado di bagas sa tikyon, tada di parbue ni naong taula di bagas sa tikyon, lau pasikopon, direncana badenggaton altar ni huriata, alani itu amang parmusik nami. Baik kamu mah lagu go las ni roha. Jadi mulai tema di hamu akan ruas ni huria namang mangolopon taringok tulas ni rohata di bagasa tikion alani tu amang parmusik nami neng di ujung panitia ma taringok tu panorto panitia dohot parhalado baik kamu ma godang sahasat nih. Oke, mulai tema
kamu maju musik. Nariang-riangi ya. Asa manortor ya nakon nami di bagas datikon. Masari, Arian nang motari, lapa sikola honggeleki, sikola dosa tibo-tibona, siap. Jangan disimpan dulu nanti. Mahoi hoi peau, tudolo tutorua. Lulu idalan ngolu naso terana alai sude dagele kida dan jadi hahurangan anak koki dona warga dia. Saudari asano masih isna tidak